Pemirsa Bincang Sehati, musim penghujan melanda Jakarta dan kota lain di Indonesia. Kondisi ini membuat kita rentan terhadap penyakit, diantaranya flu atau influenza yang terjadi karena adanya infeksi virus pada hidung, tenggorokan, dan paru-paru. Gejalanya berupa demam, sakit kepala, hidung tersumbat, serta batuk. Penyebarannya dapat lebih cepat karena virus dan bakteri lebih mudah berkembang biak pada musim ini. Selain itu, perubahan suhu yang drastis menyebabkan daya tahan tubuh cenderung menurun, sehingga virus lebih mudah masuk ke dalam tubuh. Ada banyak persiapan yang harus dilakukan untuk menghadapi cuaca seperti ini. Salah satunya persiapan kondisi fisik. Pasalnya, mudah menyerang individu dengan sistem kekebalan tubuh yang sedang menurun. Halo pemirsa, apa kabar Anda hari ini? Senang sekali saya Andari Agustin dapat menemani Anda selama 1 jam ke depan dalam sebuah program yang syarat akan informasi inspiratif bagi Anda dan keluarga. Tentunya di Bincang Sehati. Pemirsa Bincang Sehati, musim hujan belakangan ini tentunya disertai dengan perubahan suhu yang terkadang membuat tubuh rentan terhadap penyakit. Salah satunya adalah flu dan batuk. Banyak yang menganggap bahwa flu dan batuk adalah penyakit biasa. Namun apa dampaknya jika penyakit tersebut dibiarkan begitu saja? Dan bagaimana cara menangani flu dan batuk saat musim hujan? Inilah yang akan menjadi topik pembahasan kita di Bincang Sehati kali ini, yaitu flu dan batuk di musim hujan. Apabila Anda ada pertanyaan atau ingin berkonsultasi, dapat langsung menghubungi kami di nomor telepon 021 290 32644 atau melalui Instagram @bincangsehati.itv. Dan sekarang mari kita berbincang dengan Dr. Sofyan Kurnia Marsawijaya, SPPD, spesialis penyakit dalam dari Rumah Sakit Hermina Bekasi. Halo dokter, apa kabar hari ini? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah sehat. Dokter, musim hujan itu cenderung ya orang biasanya daya tahan tubuhnya menurun begitu, yang membuat mereka terkena penyakit, salah satunya flu dan batuk. Nah, boleh dijelaskan terlebih dahulu sebenarnya flu dan batuk ini sebuah penyakit atau hanya simptom saja atau bagaimana dok? Iya, baik Mbak Andari, selamat siang pemirsa dari TV semua. Berbicara mengenai flu, sebetulnya kita berbicara tentang infeksi virus influenza yang bersifat menular. Yang memang gejala bisa kita amati sehari-hari adalah seperti demam, kemudian hidung tersumbat, kadang juga pilek, disertai dengan batuk, dan juga tenggorokan terasa nyeri dan kering, dan juga nyeri kepala. Jadi kita berbicara flu, segmentasinya adalah untuk ke arah infeksi virus influenza menular. Infeksi virus influenza menular. Sebenarnya untuk virus yang menyebabkan flu sendiri itu ada berapa banyak tuh, dok? Iya, sudah ada banyak. Sebetulnya dari infeksi virus sendiri, influenza terbagi menjadi 2, sebetulnya secara garis besar ya. Dan berbagai macam banyak subtype-nya. Dan mungkin untuk gejalanya hampir sama. Yang perlu kita ketahui tadi, dan proses penularannya sekali lagi ini melalui percikan dahak dari orang-orang yang terkena, kemudian juga sentuhan sekret terhadap orang terkena menyentuh hidung, menyentuh mulut yang sedang orang yang sedang sakit. Dan juga faktor-faktornya banyak sekali untuk mempercepat terjadinya penularan. Seperti saat ini ya, kita ketahui bahwa di musim penghujan sendiri itu sangat rentan terjadinya proses penularan. Kemudian perlu diketahui juga oleh pemirsa bahwa sebetulnya infeksi virus ini bisa kita kategorikan self-limited disease ya. Jadi apabila ada seseorang yang memiliki imun yang cukup baik, jadi kalau ada virus itu sebetulnya imunitas kita yang berperang terlebih dahulu. Jadi tidak semua orang yang terkena virus langsung menjadi terkena atau berdampak pada terjadinya gejala-gejala flu tadi. Jadi masih ada sistem imun, tergantung bagaimana sistem imun kita. Apabila baik dan juga cukup
tinggi, sistem imunnya mungkin juga tidak terkena. Oke. Tapi kalau di musim penghujan ini saya bilang tadi sangat rentan untuk terjadinya penurunan sistem imun. Nah, boleh dijelaskan nggak tuh dok, apa yang menyebabkan di musim hujan ini tubuh kita cenderung sistem kekebalannya juga menurun gitu dan akhirnya jadi mudah terserang penyakit? Ya baik Mbak Andri. Jadi di musim penghujan seperti ini sebetulnya selain sistem imun atau imunitas kita yang cenderung menurun akibat mungkin banyak faktor. Pertama adalah dari segi tingkat aktivitinya ya. Oke. Jadi stresnya, kemudian kurang istirahat, kemudian bisa kurang tidur, dan juga dari asupan makanan yang bergizi, dan juga faktor dari virus influenza sendiri. Jadi pada musim penghujan itu virus-virus tersebut cenderung lebih bertahan lama di udara, jadi lebih rentan untuk terjadi penularan. Terlebih lagi juga pada musim penghujan kita kan kalau cenderung udara dingin sering berkumpul bersama-sama ya, di keluarga di satu rumah, itu juga berkumpulnya di satu rumah itu juga rentan untuk terjadi proses penularan lebih cepat. Kita juga belum tahu kan beberapa anggota keluarga, teman ataupun yang sering berkumpul bareng dalam satu rumah misalkan, itu ya mungkin bisa terjadi proses penularan. Nah, khususnya di kota-kota besar kan sekarang sudah banyak dibangun mall ya. Dan untuk musim hujan tentunya orang lebih memilih beraktivitas di indoor gitu atau dalam ruangan ya. Salah satunya adalah mall tadi gitu. Untuk mungkin makan siang atau break kantor setelah pulang kerja mungkin pengen mampir dulu. Ada sesuatu yang dibutuhkan di dalam mall tersebut. Nah, bagaimana mensiasatinya supaya tubuh kita tuh terjaga gitu walaupun kita berada di tempat ramai saat musim hujan ini? Iya, baik. Sebenarnya untuk masalah preventif ataupun pencegahan dari penularan infeksi influenza ini, yang paling efektif kalau kita rekomendasikan adalah vaksin. Vaksin influenza untuk kategori usia dewasa. Itu memang sudah kita coba untuk menggalakkan, apalagi pada saat di musim-musim hujan kita di daerah tropis ya. Itu bisa kita berikan vaksinasi. Baik. Sampai di vaksinasi tadi ya, kita akan lanjutkan lagi dokter. Dan apabila Anda pemirsa ada yang ingin ditanyakan dan berkonsultasi seputar topik kali ini, Anda dapat langsung menghubungi kami di 021 290 32644 atau melalui Instagram @bincangsehat.id. Kami akan kembali lagi selepas yang satu ini. Pemirsa, kembali lagi ke Bincang Sehati dan kami masih membahas flu dan batuk di musim hujan. Apabila Anda ada pertanyaan atau ingin berkonsultasi dapat langsung menghubungi kami di telepon 021 290 32644 atau melalui DM Instagram @bincangSehati.id. Dan mari kita lanjutkan perbincangan dengan Dr. Sofyan Kurnia Marsawijaya, SPPD Spesialis Penyakit Dalam. Dokter, kalau tadi kita sudah membahas tentang flu nih ya, sekilas tentang flu, berikutnya tentang batuk nih. Batuk itu sebenarnya adalah sebuah simptomkah atau memang ada penyakit batuk? Ya baik Mbak Andri, jadi untuk batuk sendiri itu bisa salah satu simptom ataupun gejala dari akibat terkenanya seseorang flu ya, infeksi influenza. Tapi kita berbicara batuk juga sesungguhnya agak luas ya, jadi bisa dikategorikan bisa jadi batuk alergi atau batuk karena proses peradangan kronik ya, bisa asma atau penyakit obstruksi lainnya. Apa yang membedakan nih batuk ketika asma dan batuk alergi kemudian batuk yang cenderung mengarah ke flu begitu dok? Baik, untuk simptom atau gejala dari flu tadi saya bilang memang ada beberapa batuk ya, itu sebenarnya tidak bisa dikategorikan perbedaan tersendiri. Jadi cenderung batuk produktif itu bisa dikarenakan oleh simptom dari flu sendiri ataupun dari alergi. Batuk produktif itu adalah batuk yang mengeluarkan sekret dahak terlalu banyak ya.
Itu bisa dikategorikan tadi dari gejala flu ataupun dari alergi. Biasanya untuk batuk alergi, begitu alergennya hilang atau kita bisa atasi, ya sudah tidak terjadi gejala batuk lagi. Batuk yang perlu kita ketahui, kita harus pikirkan adalah batuk yang berkepanjangan. Berapa lama tuh Ya, berkepanjangan? kita membagi lebih dari 2 minggu, Wah, ya, oke. itu batuk yang cenderung produktif, ya, disertai mungkin dengan demam yang hilang timbul. Itu perlu kita pemeriksaan ke dokter lebih lanjut, dan mungkin kita lakukan pemeriksaan penunjang seperti ronsen dada dan pemeriksaan dahak. Oke. Nah, bagaimana dengan sistem imun seseorang nih? Apa yang harus kita lakukan supaya sistem imunnya meningkat begitu di musim hujan ini? Ya baik, Mbak Andari, jadi sebetulnya kalau berbicara sistem imun, setiap orang pasti berlainan, tergantung sistem imun alami dan sistem imun yang adaptif. Jadi ada beberapa hal yang mempengaruhi faktor imunitas kita. Pertama jelas faktor lingkungan, kemudian bisa dari suhu, bisa dari faktor yang lainnya. Kemudian kedua adalah faktor dari yang lain, dari makanan, asupan asupan makanan bergizi tinggi, dan juga tentunya stresor. Jadi kalau kita berbicara stresor, ya istirahat dan tentunya tidur 6 sampai dengan 8 jam itu yang kita sarankan untuk mengembalikan sistem imun lebih baik. Baik pemirsa, jadi untuk musim hujan, apalagi hujan-hujan tuh enaknya memang kita istirahat ya, tidur-tiduran begitu ya. Nah, dimanfaatkanlah apabila Anda ada waktu minimal 6 sampai 8 jam setiap harinya supaya sistem kekebalannya meningkat. Dan selanjutnya ini ada direct message nih Dok dari Instagram kami ya, dari @fajarputra. Katanya, saya sering kali sakit kepala dan migrain saat hujan. Itu kenapa ya? Ya baik, untuk sakit kepala pada saat musim penghujan bisa juga faktor dari gejala awal dari terkena virus influenza, ataupun masalah otot ya. Jadi adanya nyeri di kepala bisa juga dikarenakan ada penjalaran nyeri otot dari daerah tengkuk ataupun bahu ke atas. Masih mungkin juga karena faktor migrain yang hilang timbul yang belum teratasi. Ya, bisa karena faktor yang lainnya ya. Jadi mohon maaf, ada infeksi di masalah hidung ya, seperti sinusitis, kemudian mohon maaf gigi yang terinfeksi bolong ya, dan juga berbagai macam itu yang mempengaruhi migrain. Kalau misalnya air hujan sendiri gitu, apabila kita terkena air hujan gitu ya, kayak misalnya habis main hujan-hujanan atau mungkin sesimpel kita lupa bawa payung gitu dari mobil menuju ke tempat yang kita tuju, terkena hujan nih otomatis. Dan apakah itu juga menyebabkan sakit kepala dan migrain Dok? Iya, jadi kalau kita terkena hujan, ada beberapa yang bilang kok bisa langsung nyeri kepala. Sebetulnya tidak sepenuhnya benar. Jadi beberapa hal itu bisa dikarenakan memang pada saat proses hujan itu sudah mulai terserang virus influenzanya. Jadi yang menyebabkan terjadinya simptom nyeri kepala sebelah atau demam gitu. Dan bagaimana sakit kepala dan migrain ini dianggap terlalu serius sampai kita harus mengkonsultasikannya ke dokter? Iya, kalau untuk nyeri kepala sendiri yang kita perlu perhatikan adalah nyeri kepala yang hilang timbul dan juga berlangsung secara kronik ya, lebih dari 3 minggu sampai 4 minggu sering bergejala ya. Bisa nyeri kepala, bisa tertekan nyeri kepalanya ataupun berputar seperti berputar, itu bisa kita hendaknya diperiksakan ke dokter terkait. Berarti kalau sudah lebih dari 3 minggu dan udah mulai berputar, pusingnya bukan pusing seperti biasa gitu ya. Dan semakin memberat. Dan semakin memberat. Ya, nah, kan kita tahu ya banyak obat generik juga yang mengatasi untuk sakit kepala gitu ya Dok ya. Dan sakit kepala yang termasuk juga untuk gejala flu. Nah, apakah boleh kita mengonsumsi obat generik itu Dok? Iya betul.
Sebetulnya bisa diberikan atau kita bisa mengkonsumsi obat-obatan penghilang nyeri kepala. Sebagai contoh mungkin paracetamol ya, itu mungkin paling sering kita jumpai dalam bentuknya. Itu bisa digunakan untuk tata laksana sementara Oke. penghilang nyeri ataupun penghilang nyeri kepalanya. Oke, baik. Kita akan lanjutkan lagi ya mengenai Baik. obat generik ini ya untuk mengatasi flu dan batuk di musim hujan. Dan pemirsa, apabila Anda ada pertanyaan, langsung saja menghubungi kami di 021 290 32644 atau melalui Instagram @bincangsahat.itv. Kami akan kembali lagi selepas informasi berikut ini. Pemirsa, kembali lagi ke Bincang Sehati, masih membahas flu dan batuk di musim hujan. Apabila Anda ada pertanyaan, dapat langsung menelpon kami di 021 290 32644 atau melalui Instagram @bincangSehati.itv. Dan kita lanjutkan obrolan dengan Dr. Sofian Kurnia Marsawijaya, SPPD Spesialis Penyakit Dalam. Wah, Dok, ini semakin menarik sekali ya. Sebenarnya siapa saja sih yang rentan gitu terkena penyakit flu dan batuk di musim hujan ini? Iya, baik. Usia paling rentan nih biasanya ada anak-anak ya, di usia kurang dari 2 tahun. Ya, ya mungkin vaksin juga belum lengkap, mungkin imunisasi juga belum lengkap, bisa menjadikan faktor kerentanan pada usia-usia anak-anak. Kemudian kalau untuk usia dewasa adalah usia-usia 60 tahun ke atas. Kalau kita bilang adalah usia geriatri ya, itu yang dimana daya cadangan tubuh, organ cenderung menurun dengan seiring usia. Itu juga faktor rentan untuk terjadinya terkena virus influenza. Oke, nah sebelum kita terkena flu ya, biasanya kan ada masa inkubasi tuh ya, dengan tadi simptom-simptom yang sudah disebutkan, demam, terus kemudian batuk gitu. Nah, kira-kira masa inkubasi itu berapa lama sih rata-rata, Dok? Ya, virus influenza memiliki inkubasi 3-5 hari. Oke. Jadi kalau ada yang sudah mulai bergejala awal, hendaknya preventif pakai masker. Jadi jangan sampai terkena menularkan ke orang lain. Kemudian faktor lain tadi saya bilang bahwa untuk istirahat ya, tidur 6-8 jam, kemudian makan yang bergizi, disertai dengan mungkin tambahan vitamin ya, asupan vitamin, dan juga kebersihan lingkungan itu sekitar juga mempengaruhi faktor proses kecepatan terjadinya penularan. Oke, baik. Jadi ketika masa inkubasi itu, ketika Anda sudah mengalami gejala-gejala mau flu, nah sebaiknya langsung tindakan preventif yang harus dilakukan ya, makan makanan yang bergizi, kemudian tidur yang cukup, dan jangan lupa mungkin ada suplemen-suplemen tambahan ya untuk makanan dan minuman. Nah selanjutnya ketika flu itu terjadi, mana flu yang dikatakan ringan, mana flu yang dikatakan berat nih, Dok? Iya, jadi untuk menyikapi ini sebetulnya flu sekali lagi ini masalah infeksi virus ya. Jadi kalau sudah terkena flu kita hanya bersikap sebodohnya saja ya, acuh tak acuh biarkan ya. saja Biarkan gitu saja ya. itu yang paling kita khawatirkan, terjadinya perburukan dari imunitas masih mungkin terjadi. Jadi kita harus menyikapi flu itu juga dengan bijaksana, juga jangan dianggap enteng juga. Baik, jangan disepelekan ya. Ketika sudah ada gejalanya harus lebih serius lagi untuk mencegahnya dan juga memberikan sistem kekebalan yang lebih baik lagi di tubuh kita. Baik dokter, sekarang kita terhubung dengan penelpon. Halo, selamat siang. Dengan siapa, di mana? Saya Aulia di Bogor. Oke, baik Mbak Aulia di Bogor, pertanyaannya Mbak. Iya, kan saya ibu menyusui nih, punya anak baru usianya 2 bulan gitu. Oke. Nah dia lagi batuk pilek, kira-kira gimana ya untuk ngatasinnya? Boleh nggak sih minum obat batuk sama pilek gitu, dan bahaya nggak gitu? Oke, baik Mbak Aulia. Wah, semoga cepat sembuh ya Mbak untuk anaknya ya. Dari dokter mungkin ada pertanyaan dulu ke Mbak Aulia. Ya baik Mbak Aulia, bagaimana di Bogor masih curah hujan masih tinggi? Hari ini lumayan sih dok. Baik, keadaan keluarga sehat ya? Iya, cuma baby aja nih agak rewel. Baik ya. Baik Mbak Aulia, terima kasih pertanyaannya, kita akan mencoba menjawabnya ya. Silakan dokter. Ya baik, untuk Ibu Aulia ya, seperti yang sudah punya bayi.
Sebetulnya ya yang menjawab lebih berkompeten adalah masalah inilah ke dokter spesialis anak. Oke. Iya, jadi saya kebetulan juga dari penyakit dalam, mungkin tidak mendalami lebih jauh bagaimana tata laksana dini mengenai terjadinya virus influenza pada anak-anak. Oke. Yang kami ketahui, secara umumnya gitu. Yang kami ketahui untuk pada usia-usia kurang dari 2 tahun, apabila sudah ada gejala-gejala influenza, boleh kita berikan obat-obatan yang simptomatik. Misal kalau demam, kita berikan obat demam. Kalau ada obat batuk, mungkin kita bisa berikan obat batuk yang ringan. Tapi kalau dalam waktu 3-5 hari gejala tidak berkurang, apalagi dengan usia-usia kurang dari 2 tahun, hendaknya kami sarankan untuk segera mungkin memeriksakan diri ke dokter anak ataupun dokter yang terdekat. Baik, berarti itu kalau sudah lebih dari berapa hari itu sebaiknya? 3-5 hari. 3 Apalagi sampai 5 kalau hari ya? ada demam yang berfluktuasi, yang dalam 3 hari kok tidak turun-turun. Hanya dengan minum obat saja, 3 hari segera untuk periksakan, mungkin akan kita cek darah ya, kalau kita bilang cek pemeriksaan ke laboratorium. Iya, biar lebih pasti ya ini sebenarnya kena penyakit apa. Baik, semoga tadi menjawab pertanyaan ya dari Mbak Aulia di Bogor. Selanjutnya nih dok, saya ingin bertanya juga tentang gejala flu itu kan ada yang pakai demam, ada yang tidak demam begitu ya. Apakah yang pakai demam itu selalu lebih berat dari yang tidak pakai demam dok? Iya, demam juga simptom ya dari virus influenza. Jadi ada juga beberapa virus yang disertai awal demam, kemudian kok dikatakan awal influenza, ternyata tidak nih, bergejala demamnya on and off, hilang timbul, makin hari makin tinggi. Kita khawatir apa? Karena DBD pasti mungkin. Ya, jadi tidak selalu influenza itu disertai dengan demam, tapi beberapa ya juga sangat mungkin dan sangat sering disertai dengan demam. Mengenai demam sendiri tidak bisa menjadikan tolak ukur berat ringannya influenza ya. Virus influenza. Sekali lagi itu ada banyak faktor kerentanan untuk kesembuhan. Apakah ini bisa sembuh cepat ataupun tidak? Oke. Sebetulnya dari diri kita ada semacam sistem imun, seperti yang tadi saya bilang tadi. Ada sistem imun yang secara natural mampu melawan virus tersebut. Oke, nah berhubungan dengan sistem imun nih, tentunya kan kita harus tadi tidur minimal 6-8 jam ya sehari. Namun apabila seseorang tersebut sedang ada pekerjaan yang mengharuskan dia akhirnya tidurnya kurang dari 6-8 jam tersebut. Bagaimana nih dok cara mensiasatinya supaya tubuh tetap terjaga sistem imunnya? Iya baik, kita juga mendapati beberapa pasien yang tidak bisa mendapatkan kuantitas tidur 6-8 jam ya. Jadi mungkin disiasati sebisa mungkin ya tidur secukupnya dengan kualitas yang benar-benar baik. Dan juga mungkin dipengaruhi oleh kita coba meningkatkan faktor-faktor yang lain. Hindari stres ya, kemudian makan yang cukup tinggi, bergizi tinggi, dan juga suplementasi dari beberapa vitamin. Oke baik, jadi walaupun kuantitasnya berkurang tapi kualitas tetap harus dijaga ya. Kalau bisa suasananya itu benar-benar mendukung kita untuk tidur dengan nyenyak, dan selanjutnya juga makanan harus ditingkatkan nih untuk nutrisi-nutrisinya. Nah untuk penyakit flu nih dok, itu paling lama tuh berapa lama sih rata-rata? Kan ada yang sampai 2 minggu, adakah yang lebih dari 2 minggu juga, dan masihkah itu tergolong normal dok? Ya, menyikapi virus influenza ini memang kalau kita mencoba untuk mengobati diri sendiri, kita lihat sampai 3 hari. Kalau faktor-faktor gejala dirasa kok tidak berkurang ya, itu hendaknya memang kita harus segera mungkin memeriksakan diri ke dokter. Jadi sekali lagi jangan dianggap biasa-biasa saja mengenai virus ini. Bisa menyebabkan perburukan dari sistem imun. Baik, kita akan bahas lanjutan tentang perburukannya akan jadi seperti apa nih kalau flu ini dibiarkan ya pemirsa. Bagi Anda juga yang ingin bertanya seputar flu dan batuk di musim hujan, Anda dapat langsung menghubungi kami di 290-32644 atau melalui DM Instagram @bincangsahati.itv. Kami akan kembali lagi selepas yang satu ini.
Pemirsa, kembali lagi ke Bincang Sehati, masih membahas flu dan batuk di musim hujan. Apabila Anda ada pertanyaan, dapat langsung menghubungi kami di 021 290 32644 atau melalui Instagram @bincangsehati.itv. Mari kita lanjutkan obrolan dengan Dr. Sofyan Kurnia Marsawijaya, SPPD Spesialis Penyakit Dalam. Dokter, ini semakin seru sekali ya, karena ternyata banyak yang mensepelekan ya flu dan batuk, tapi sebenarnya ini tidak boleh disepelekan ya, apalagi kalau sampai 2 minggu. Kalau sampai lebih dari 2 minggu dan masih tidak ada perbaikan. Betul. Nah, kalau kita biarkan saja, apa hal terburuk yang terjadi nih dari flu dan batuk ini? Iya, baik. Kalau tadi saya bilang untuk flu hendaknya dalam 3 hari masih bisa kita obati, dan kalau memang mengalami perbaikan, respon tubuh juga membaik, ya itu mungkin tidak perlu kita sarankan untuk ke dokter ataupun ke fasilitas kesehatan. Tapi kalau makin memburuk ya bisa dikategorikan memburuknya adalah masalah demamnya. Ada demam yang cenderung hilang timbul dalam 3 hari dan cenderung tinggi ya. Kemudian ada batuk yang tidak terselesaikan. Kemudian makin pilek ataupun suara makin hilang atau mungkin nyeri menelan. Jadi hendaknya memang harus diperiksakan dengan seksama ke fasilitas kesehatan ataupun ke dokter terdekat. Bahayanya adalah kalau kita temukan lebih dari 2 minggu, dikhawatirkan adanya infeksi sekunder. Seperti apa tuh? Sekunder seperti adanya bakterial infeksi. Dikhawatirkan apa? Kalau masalah batuknya, kita khawatir masalah batuk lebih dari 2 minggu, ada mungkin kaitannya dengan bronkitis, bronkopneumonia, ataupun ada kita bicara spesifik, bisa mungkin gejala-gejala ke arah TBC. Ya, ke arah spesifik, ke arah TBC ataupun penyakit batuk alergi yang tadi saya bilang yang tidak terselesaikan dalam 2 minggu ya, bisa mungkin karena faktor punya asma ya, dan lain-lain. Baik, ini berarti sudah lebih serius lagi kalau sudah bronkitis, kemudian pneumonia, apalagi sampai TBC. Nah, ini berkaitan juga dengan direct message yang masuk ke kami ini di @bincangsehati.itv, yaitu dari @viravir98. Usia saya 27 tahun, batuk saya nggak sembuh-sembuh. Saya sudah periksa ke dokter dan saya pernah mengalami sakit seperti ini. Kenapa ya dok nggak sembuh-sembuh katanya? Wah, ini nggak sembuh-sembuhnya setelah berapa hari nih ya? Iya, benar. Nggak sembuh-sembuh itu mungkin sudah lebih dari 2 minggu kayaknya dok nih. Baik, ya jadi ada patokan lebih dari 2 minggu kalau tidak berkurang respons batuknya, jadi atau lebih memburuk ya, apalagi batuk produktif. Kita juga melihat ada faktor lain apabila ada demam juga, jadi batuk demam tidak berhenti ya dalam waktu 2 minggu, kemudian ada penurunan berat badan lebih jauh ya, kemudian sering keringat malam, itu mungkin ada beberapa gejala klinis yang khas yang ke arah spesifik yang tadi saya bilang tadi, mungkin bisa kita telusuri ke arah TBC ada atau tidak ya. Ataupun ada juga faktor batuk alergi yang sampai 2 minggu. Karena memang faktor alerginya masih terpapar, tidak dihindari. Itu masih mungkin juga karena batuk alergi. Ya. Mungkin itu ya. Jadi sebaiknya langsung diperiksakan lagi ke dokter begitu ya, apabila tidak sembuh-sembuh nih, untuk ada pemeriksaan lebih lanjutnya lagi. Semoga tadi menjawab pertanyaannya dari @viravir98. Dan selanjutnya dokter, tadi kan sudah dijelaskan juga bahwa salah satu pencegahan adalah dengan melakukan vaksin. Nah, proses vaksin ini tuh berapa lama sampai tubuh benar-benar kebal terhadap virus influenza dok? Iya, untuk vaksin influenza dewasa ya kita sarankan utama adalah untuk yang rentan ya, faktor risiko yang rentan di usia-usia yang di atas 60 tahun ke atas. Jadi hendaknya pada saat vaksin tubuh harus fit ya. Boleh nggak vaksin pada saat kurang fit? Boleh aja. Cuman cakupan dari persentase kekebalan tubuhnya tidak optimal dari vaksin tersebut. Jadi diperlukan waktu 2 minggu untuk terjadinya proses kekebalan pada saat vaksin masuk sampai melindungi tubuh kita. Sampai berapa lama nih ya kita vaksin ya. Jadi virus influenza itu cenderung berubah. Dari tiap waktu ke waktu cenderung berubah. Hendaknya kita harus vaksin dalam waktu setahun sekali. Jadi apalagi yang tadi saya bilang faktor risiko yang rentan harus divaksin dalam waktu 1 tahun sekali. Kalau usia produktif nih,
Ya. Anggaplah 30 sampai 40 tahun gitu ya. Apakah juga membutuhkan nih di saat musim hujan ini vaksin influenza tersebut? Iya, hendaknya betul, disarankan iya. Usia-usia produktif, apalagi kita menjalani activity diri di daerah tropis ya, yang cenderung berubah dari suhunya ya, dari musim penghujan apalagi, itu sangat disarankan untuk dilakukan vaksin ya, sebagai preventif yang efektif. Oke, saya pernah mendengar cerita ketika vaksin ya, ketika orang ini vaksin gitu, kemudian seminggu kemudian dia terserang batuk dan pilek, cuma memang tidak parah. Ya. Nah, apa yang terjadi pada tubuh ketika setelah vaksin dan belum sampai 2 minggu tapi sudah terserang virus yang menyebabkan dia batuk dan pilek tersebut, Dok? Iya, sekali lagi kalau belum cakupan 2 minggu ya, apalagi beberapa hari setelah divaksin kok tiba-tiba terkena influenza ya, harus diobati dengan baik ya, dan juga tetap kita harus melihat apakah gejala makin memburuk atau tidak dalam waktu 3 hari ke belakang. Jadi kalau sudah vaksin kok tiba-tiba ada terkena influenza, gejala influenza ya memang harus diobati. Oh, tapi apakah vaksinnya tetap bermanfaat dalam tubuh? Bermanfaat. Oke. Untuk kedepannya jadi lebih kebal begitu ya? Iya, betul. Oke, nah kalau untuk pencegahannya nih secara alami gitu ya, mungkin selain vaksin apa saja nih, Dok? Ya baik, untuk pencegahan ya dari selain non vaksin ya. Makanan-makanan apa betul, saja gitu. Jadi kita harus memiliki suplementasi di luar makanan yang kita biasa konsumsi. Seperti buah-buahan yang mengandung banyak air ya, kemudian yang mengandung banyak vitamin C, vitamin D ya, yang berguna untuk sistem kekebalan tubuh kita. Di mana untuk vitamin C sendiri yang kita rekomendasikan adalah dengan dosis 50-100 mg untuk preventif. Tapi ada beberapa juga yang memakai 500 mg per harinya. Wah, mengukurnya bagaimana tuh, Dok ya? Nanti kita akan jelaskan lagi ya tentang ukuran-ukuran dari suplementasi ini ke dalam tubuh supaya sistem imun dalam tubuh kita lebih baik lagi saat musim hujan ini. Tapi saat ini saya juga ingin menayangkan hal yang harus diperhatikan untuk menjaga kesehatan saat musim hujan yang semoga bermanfaat untuk Anda. Selamat menyaksikan. Pemirsa Bincang Sehati, saat ini intensitas hujan semakin meningkat sekaligus membuat tubuh menjadi lebih rentan terserang virus atau bakteri penyebab penyakit. Berikut beberapa hal untuk menjaga kesehatan saat musim hujan. Perhatikan asupan makanan. Perlu diperhatikan asupan makanan yang dikonsumsi. Berbagai jenis sayuran seperti brokoli, bayam, wortel, dan lainnya yang memiliki kandungan serat serta vitamin yang tinggi sehingga membantu Anda meningkatkan fungsi imun dalam tubuh. Jauhi stres. Ketika hormon stres meningkat berakibat pada menurunnya kekebalan tubuh, gangguan jantung, hingga stroke. Oleh karena itu, hindari stres dengan cara hadapi masalah dengan pikiran yang tenang agar terhindar dari risiko penyakit. Konsumsi vitamin sebagai pelengkap. Selain memperhatikan asupan makanan yang sehat dan teratur, saat musim hujan, sebaiknya Anda mengonsumsi vitamin, terutama vitamin C dan vitamin D. Karena berfungsi untuk mencegah berbagai gangguan kesehatan lainnya, seperti penurunan kekebalan tubuh, penyakit jantung, hingga risiko terkena kanker. Perhatikan pola tidur. Tidur yang cukup dapat memulihkan kembali stamina dan memperbaiki sistem kekebalan tubuh. Untuk itu, pastikan Anda memiliki waktu tidur yang cukup 4-6 jam di malam hari. Lakukan vaksinasi flu. Vaksin flu dapat menjadi alternatif untuk memberikan perlindungan bagi tubuh dari virus influenza. WHO merekomendasikan untuk melakukan vaksin ini setiap 6 bulan sekali.
Pemirsa, kembali lagi ke Bincang Sehati, masih membahas flu dan batuk di musim hujan. Apabila Anda ada pertanyaan, kami masih menunggu telepon Anda di 021 290 32644 atau melalui DM Instagram @bincangsehati.itv. Dan mari sekarang kita lanjutkan obrolan dengan Dr. Sofyan Kurnia Marsawijaya, SPPD Spesialis Penyakit Dalam. Dokter, tadi perbincangan kita sampai di berapa banyak nih suplemen yang harus kita konsumsi di saat musim hujan ini untuk tadi ya mencegah dari flu dan batuk. Kayak untuk dalam makanan gitu kan tadi dokter sempat sebut minimal 500 gram vitamin. Bagaimana kita mengukurnya dalam makanan? Jadi tadi saya bilang untuk masalah konsumsi suplementasi vitamin C bisa kita dapatkan dalam bentuk buah-buahan ya. Di antaranya buah yang paling banyak buah kiwi. Buah kemudian kiwi, orange, buah jeruk ya. Kemudian ada juga buah jambu ya. Anggur juga banyak dan belimbing. Mengukurnya adalah ya memang kalau untuk satuan miligram kita harus ukur dengan saksema. Jadi kalau kita boleh menyarankan kalau untuk konsumsi misalkan untuk buah kiwi 1 sampai 2 buah dalam satu hari ya? Dalam satu hari bisa dimakan ataupun diolah menjadi jus ya. Itu lebih baik. Kemudian untuk orange ataupun jeruk juga sama 1 sampai 3 buah jeruk dalam setiap harinya. Nah ini boleh saya tanya lebih lanjut nggak nih dok ya, untuk mengonsumsi buah-buahan. Ada yang bilang sebaiknya mengonsumsi sebelum kita makan berat, karbohidrat dan protein. Apakah benar begitu atau kita bisa mengonsumsinya setelah kita makan makanan berat dok? Mengkonsumsinya bisa sebelum ataupun sesudah makan boleh saja sesudah berat. Kita merekomendasikan sebaiknya sih sebelum makan ya. Merekomendasikan sebelum. Penyebabnya apa tuh dok? Ya banyak faktor sebetulnya ya. Pertama dalam perut kosong hendaknya ya. Tapi ini juga ada beberapa yang tidak bisa kita praktekkan langsung ke pasien. Apabila pertama pasien yang mengalami sakit mah kronik ya. Jadi kita tidak bisa merekomendasikan makan buah dulu dibandingkan makan berat ya seperti makan nasi, kentang atau lain-lain. Jadi memang pada saat perut kosong sebetulnya asupan dari mikromolekul dari vitamin tersebut lebih baik dan lebih cepat terserap di dalam pencernaan. Mungkin seperti itu. Wah ini penjelasan yang bagus sekali ya dokter. Terima kasih dan kita sekarang akan terhubung dengan penelpon di 021 290 32644. Halo, selamat siang. Ya, selamat siang Mbak. Selamat siang dok. Halo, dok, dengan siapa? Saya Ibu Tati, usia 83. Ibu Tati, usia 83. Di mana Ibu tinggalnya? Saya di Jakarta. Wah, sekarang ini saya sedang flu udah 3 minggu kali. Terus ada kayak nggak enak di leher-leher saya ini ototnya sakit kalau dipegang. Kadang-kadang kuping settle gitu. Terus saya kasih minum amoxicillin, itu antibiotik 3 hari. Tapi sekarang udah mendingan, tapi kok masih ini, masih berasa kadang-kadang badan saya merasa panas dingin. Tapi kalau saya timbang tidak panas, cuma 36,5 gitu. Dan juga sampai gigi saya bengkak, terus saya kasih Kataflam berapa hari, 2 hari baik kempes. Tapi kok saya sekarang kayak meriang lagi, suara saya serak dok. Pileknya sedikit, batuk jarang. Itu kenapa dok? Apa virusnya galak bagaimana? Virusnya galak katanya dok. Baik, mungkin dari dokter ada pertanyaan ke Ibu Tati. Terima kasih Mbak. Ya, tunggu dulu Ibu, tahan dulu karena dokter ada pertanyaan dok? Iya, Bu Tati di daerah mana Bu, Jakartanya? Saya di Jakarta. Jakarta. Ya, tidak. Masih Jakarta Barat. Jakarta Barat. Baik. Saya suka kadang olahraga seminggu 4 kali kurang lebih. Tapi ya cuma 20 menit gitu dok. Ya banyak stretching saya karena saya pikir udah tua. Otot saya takut kaku, tapi saya tangan saya mesti lemes biasa. Cuman saya kalau flu dikit gampang kayak merasa panas, dingin. Semalam juga kaki saya dinginnya bukan main. Tapi kok saya timbang dia nggak panas dok. Itu kenapa ya? Apa virusnya galak? Bagaimana itu? Baik, Ibu Tati, terima kasih pertanyaannya Ibu. Kami harap Ibu cepat sembuh ya Bu ya. Baik, kita akan langsung mendengarkan jawaban dari dokter. Silakan. Ya baik, Bu Tati mudah-mudahan cepat sehat ya, lekas sehat.
Jadi dari pertanyaan tadi, kalau kita garis bawahi memang ada gejala mengenai virus influenza. Ya. Jadi ada demam, kemudian ada nyeri-nyeri sendi, Ya. terutama nyeri kepala dan daerah tengkuk ya. Itu juga bagian dari gejala dari faktor virus influenza. Jadi kalau kita berbicara dengan virus, ya kalau memang itu benar-benar virus, kita hendaknya sebetulnya kita tidak memerlukan antibiotik gitu. Oke. Karena antibiotik itu sendiri lebih ke arah bacterial infection. Ya, jadi ada salah kaprah juga beberapa masyarakat demam sedikit harus antibiotik. Oke. Sebenarnya tidak perlu juga ya. Kita khawatirkan kalau seperti itu adalah terjadinya resistensi antibiotik. Balik lagi ke masalah Ibu tadi, jadi memang kalau dalam 3 hari gejala tidak berkurang sama sekali, terlebih demamnya, nyeri-nyeri sendinya, tadi dikatakan mungkin bukan ditimbang kali, diukur suhunya ya. Iya, diukur suhunya ya. Masih 36,5 itu belum termasuk demam ya, Dok? Demam adalah 37,5. Oke. 37,5 ke atas itu sudah demam. Jadi kalau memang ada diukur suhu lebih dari 37,5 memang masih demam, dalam 3 hari hendaknya sih kita harus periksakan secara dini ke vaskes terdekat ataupun ke dokter terdekat. Oke. Tadi Ibu Tati juga bilang kalau ada gejala gigi bengkak begitu. Ya. Apakah ini berbeda penyakit atau masih dalam kategori yang sama, Dok? Ya, masih mungkin ada kalau kita bilang comorbid yang berbeda ya. Jadi adanya 2 penyakit yang bersamaan. Oke. Gigi bengkak mungkin bisa berasal dari adanya infeksi di gusi, infeksi dari gigi tersendiri. Ya, akibat mungkin macam-macam ya, akibat makanan ataupun akibat memang sudah keropos ya. Berarti saran dari dokter Ibu Tati ini sebaiknya ke dokter apa nih? Dokter gigi kah atau dokter SPPD kah, spesialis penyakit dalam? Kalau mengenai kasus seperti ini ya baiknya ke dokter terdekat dulu, dokter umum boleh. Oh, ke dokter umum boleh ataupun ya? ke dokter gigi, ditambah dengan ke dokter gigi untuk memeriksakan apakah memang ada kaitannya dengan gigi gusi atau gusi bengkak ini dengan infeksi tadi. Baik, jadi saran dari dokter secara umum adalah Ibu Tati harus segera pergi ke dokter ya, dokter umum terlebih dahulu. Ya. Baik, terima kasih dokter jawabannya dan semoga tadi menjawab pertanyaan dari Ibu Tati ya Bu, dan kami sekali lagi mendoakan semoga Ibu cepat sembuh. Selanjutnya nih dokter ya, untuk penggunaan masker, virus itu kan ukurannya kecil sekali ya. Ketika kita menggunakan masker saat musim hujan ini, apalagi kalau kita harus pergi ke tempat-tempat umum, apakah itu merupakan solusi, Dok? Iya, solusi ya. Jadi di tempat-tempat yang dijumpai masyarakat yang banyak ya, di perkantoran, di bandara, di stasiun, itu hendaknya kita memerlukan untuk preventif menggunakan masker. Nah, pemilihan masker tersendiri juga khusus ya, apalagi yang kita temui banyak masker-masker yang medis, masker-masker yang berbahan berbahan katun gitu. Iya. Ini kita rekomendasikan yang dari medis ya, yang 3 lapis kalau kita bilang. Yang bisa menangkal mikromolekul dari virus ataupun dari bakteri. Nah, pemakaian masker sendiri juga jadi jangan dicuci ya. Jadi setiap hari pasti harus ganti. Oh, jadi harus emang disposable begitu, Dok ya? Disposable, betul. Tidak boleh dipakai ulang ya? Betul. Pagi pakai, mungkin sampai kantor dibuang. Mau berangkat pulang, pakai lagi yang baru. Oke, jadi sampai kantor dibuang, kemudian pas mau pulang juga harus ganti yang baru. Jadi 1 hari bisa 2 kali itu ya ganti masker. Baiknya. Nah, pertanyaannya nih banyak kalau yang saya lihat ya pemakaian masker juga berbeda-beda. Ada yang hidungnya tertutup, ada yang hidungnya tidak ditutup, Dok. Mana yang benar, Dok? Ya baik, jadi memang pemakaian masker hendaknya menutup hidung dan pernafasan ya. Hidung dan mulut. Mulut juga ya. Itu yang pemakaian yang benar ya. Jadi ya ada masker mulutnya doang. Iya benar, karena saya kadang melihat seperti itu, Dok. Tidak seperti itu. Itu tidak benar ya. Nah, kalau coklat nih, Dok. Kalau tadi kan sudah dibahas ya, kiwi, kemudian buah-buahan seperti belimbing, anggur itu bisa menambah suplemen vitamin C dalam tubuh kita. Selanjutnya kalau coklat sendiri saya dengar-dengar juga itu bisa membantu pencegahan flu. Apakah itu benar, Dok? Iya, betul, ada beberapa literatur yang menyebutkan bahwa kandungan coklat ya, terutama coklat dark chocolate ya. Oke, dark chocolate. Ada kandungan theobromine-nya yang cukup baik untuk kalau kita bilang merilekskan neurohormonal
Ya. Jadi membantu sistem imun kita memperbaiki diri. Berawal dari merelekskan Ya, neurohormonal tadi ya, betul. akhirnya kita jadi lebih kebal gitu tubuhnya ya. Ya, Oke, nah selanjutnya biasanya kan coklat itu bercampur dengan gula ya. Kalau kita sering Ya. temukan coklat batangan, apakah tidak masalah, Dok? ya ini yang salah nih ya. Jadi kalau makan coklat yang terlalu manis itu juga membangkitkan reseptor batuk di tenggorokan. Itu yang tidak diperkenankan. Berarti harus pure coklat ya, Dok ya? Ya kalau mau bisa dilarutkan dengan air, kopi bisa ya, ataupun teh bisa. Oke, baik. Nah, ini saya juga ada satu pertanyaan nih, Dok. Tadi berangkat dari pertanyaan Ibu Tati ya, kembali lagi. Kalau sudah di atas 60 tahun, Dok, Ya. apakah penyakit influenzanya itu jadi lebih lama gitu atau tidak berpengaruh dari usia? Ya, jadi faktor usia tadi kami sebutkan bahwa di atas 60 tahun ke atas mengenai kerentanan terpaparnya virus influenza sangat rentan karena ada faktor-faktor daya cadangan tubuh yang makin menurun seiring dengan bertambahnya usia. Jadi kalau ada juga faktor usia lansia yang sehat, jadi bisa memperbaiki sistem imun pada saat terpapar virus lebih cepat. Ada juga, jadi memang tidak setiap usia lansia itu Tidak berpengaruh dari Ya. usia saja begitu. Betul. Baik, Dokter, terima kasih ya. Tidak terasa sudah 1 jam nih perbincangan Oh kita. iya. Semoga tadi apa yang kita perbincangkan ini bermanfaat ya untuk Anda pemirsa. Dan apabila Anda ada kritik atau saran seputar topik Bincang Sehati, Anda dapat langsung menghubungi kami di SMS 088981005000. Sekali lagi di 088981005000. Anda juga dapat bergabung bersama kami di sosial media Facebook, Instagram, dan YouTube Bincang Sehati .id. Sekali lagi Facebook, Instagram, dan YouTube Bincang Sehati .id. Dan sekali lagi apa yang disampaikan selama 1 jam tadi bermanfaat ya untuk Anda dan keluarga. Kami mendoakan semoga Anda terus terjaga kesehatannya khususnya di saat musim hujan yang rentan penyakit ini. Kalau begitu saya Andari mewakili seluruh kru Bincang Sehati mengucapkan terima kasih dan sampai jumpa.